Nkatho inyingi sana kiri aciari. Nontu iita riria bamenyere mantu jau jakarikite, batamama kuuma iita riu. Na ndibere ibakuririkana ibambitire inya ndi Tanzania. Kwi mucemanio Tanzania, ndaromba no bandea. Mucemanio ntuku iratire kuiria cukuru. Lakini nkwenda ubahakikishira ruari. Mundu riu twathiurunka yuonthe ika 34. Na kuntu guu kwonthe baukumire na bwakinya na bwakinya yenu, nkwenda buciitirie riitwa ria Murungu uria uturaa mwoyo. Ukendelea kwithira wi cukuru. Na ti muntu kinya nani ukomba uyuingithia. Na ndeta kwaria na ngavana. Ndeta kwaria na ngavana. Uyu ukethira nkari nthi methene na ngavana uyu ntuku ya Jumatano. Inkwenda bumaki tariki cia ruuyu. Nontu ngavana atwa tractor. Nkamuromba contractor uyu yete kubwithia barabara kwetu. Nambiri mapema mbere into biuma mundene. Ira turetere batu ni into biabela miundene. Kenda barabara cienjwa, lakini barabara ya cukuru twamiambiria uminja by next week. No mwanka turime barabara round. Tukayana ndoza, tukarima barabara, twabungiriria barabara.